Ko lah masak padi nyo. Nunggu-nunggu ari se kito lai ka. Ah, di ma lah lasong ambiak aia deh. Lai ko nak madok lai sawah lai ka. Ka iko padi manayuang lah padi tu, baa ka caro deh. Tu tanyo lasong cah. Ai, di ma ka ambiak aia tu? Apo, Pandeka? Di ma ambiak aia tadi? Tampek nan biaso den ambiak aia ko. Lai nampak padi den masak dah, baiak aia. Tu di situ den ambiak aia, biaso tu di situ den ambiak aia. Yo, aia den mati patang duo ari ni ka manyabik. Baa manyabik den suah dalam tu dah. Eh, tasarah dek Pandeka, eh. Aden dak ka minum, dak talok dek den doh. Tasarah lah Pandeka. Agak ni ko, Salaso ka. Banyak ka carito Pandeka tako. Oh, mantang-mantang laki awak dak di siko. Oh, banyak ka carito awak maambiak aia. Jo apo pulo anak ka minum kicek ko. Tasarah lah dek Pandeka, aia Pandeka tu. Dak tantu dek den doh. Za! Oh, Za! Tolong jawek amak ambuak aia ko, eh. Ado jawek dek amak sorang ko doh. Eh, kama lah anak tako adiang sae ni diimbau, ah. Eh, anak sorang dak mangarati lu. Alah. Eh, kau taserak lah yang. Eh, ya, ai, ndeh lah batua lah kau dah pulo aia sakali lai. Eh, hei. Serak aia den, Mak. Ah! Marilah sabanta. Ah, camak kah? Tangguang. Tolong amak kamari ciek. Amak. Kama dek tadi? Ambiak mudo, oh, Mak. Taserak aia den, ang yo baragak sae karajo ang, ah. Kini alah, ang tolong japuik aia ciek, ah. Tio karajo anak, ah. Eh. Eh, ang caliak-caliak nak maambiak aia, beko mareh lo nyo Pandeka tu ko. Ah, ajo lah, Mak. Tadi nyo barunguik-runguik nyo ka amak tadi. Sia? Pandeka tu, Pandeka, ceknyo, aia badoong keceknyo, ndak di mano awak ka maambiak aia. Iko jingok ko nyo. Mak Pandeka, eh? Cari lah nyo kini. Awak lah kini baju-baju ni urang ko doh. Itu kayak lah. Woi, Kanyang! Anak jo andeh samo se. Ndak ka nyo aja kamanakan nan bana tu ka. Bia den turuk ka dah. Catek ya, bada. Eh, padi yo gadang kini. Ha. Lai kalau nak dimancik padi yo. Eh, keong yo banyak tu yo. Ha, diampuah lah lau. Iyo, sawah, sawah. Aduh. Yap. Ah, kamari lo, ni tu lamak je. Ah, tu Pandeka. Aduh, carito je nyo. Lah mangopi. Yo, kamari dah lo. Ah, kok lah bitau lah, lah. Lah. Yo, lah. Ah, ko lah carito Pandeka ko kah. Lai ko lah kaba baiak kah, lai nak ko lah kaba buruak kah. Ah, dituruik lah tu sonta lo ah. Eh, Sa. Apo, Kak? Bilo kau tibo? Patang. Apo laki kau mah? Nyo pai maeso dah ko. Deh, iyo lah batuka baso kau kini yo. Tapi lah 30 taun di situ tu iyo. Lah kau bari Pandeka tu? Iyo baru tibo lo, jadi beko lah, sudah ko lu ah. Pandeka? Bah. Oh, den se tadi japuik aia nyo sarek-sarek, ih. Kau laki ko diputan aia, aia putiah jo garang ko. Kau rasai lah. Ah, kaba Pandeka? Assalamualaikum, Datuak, ah. Ah. Padi den kan lah kuniang. Yo. Duo ari den ka mandayuang. Tau? Alah den mati nah aia, nyo madoknyo aia di kamanakan Datuak lai. Ah, tau? Ah, den kecek ka kamanakan Datuak, jan ado dok aia, nyo madoknyo. Tu lan sawah dalam urang mandayuang lai. Yo. Ah, baa caro den Datuak? Kok panakan den tu ka lai ka den aja deh. Yo. Ah, tu kalau kok kini lundo den kecek kinyo lai deh. Ah, tu kalau itu ndak baja, mau cigok lah sawah lah taganang sawah den nah. Abih tu duo ari urang ka mandayuang nah. Kok ndak pandai mah tu maja kamanakan, jalan tu lah maja. Ah, tu po carito Pandeka namo nah. Ah, tu baa di Datuak nan cak. Ah, kok kecek tu lah, ha. Ah, bagalembong sadang baendong lah cukong ah. Lah kayo ah. Lai basalero Pandeka, tuan tupek lah lapang wak. Ah, jadi kayo lah. Ndak Ndak lah, ado tuak dah maso awak mau nan gaek gaya. Cubo lah, buliah nah. Nah, den leren, den dong lapek lah. Banyak bana gaya mah. Tanyo urang ndak lah. Baik. Baik. Eh, Roza. Eh, pala ibo pajorok bacangka, mamang cako, Za. Dong! Ah, manga? Mamak den sikak. Sia sikak? Mamak den. Ah, Datuak. Yo. Yo, sia? Pendeka. Pendeka. Pe, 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 pe. Pe, apa? Yo, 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 yo. Kak, alah batumpu no, Kak, eh. Alah lah, Kakak. Eh, dah capek lah kamari, Roza, oi. Ko bangku, bah. Ko bangku, bah. Aduh, leko, leko, eh. Aduh, lah urang ko leko, eh. Aduh, lah urang ko leko. Capek. Eh, ndeh. Aduh, lah carun. Oh, alah, nah, nah, ampun, deh, deh, ampun. Tolonglah salasaikan, capek tibo jorok. Yo, pandeka, salero den nan pandeka tanyo. Eh, samo-samo. Niang, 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 niang. Ah, caritonyo ko. Nyo lah dari kecek, Pak. Ha. Padi 2 ari ka badayuang. Ha. Dia masuaknyo aia sadang-gadang, eh. Ha. Tu baganang lagi sawah tu. Ha, tu? Ah, 2 ari badayuang, baru lah badayuang dari gadang tu deh. Ha. Ado kecek ka Mak Datuak nyo mangka dek awak. Ndak bisa damai Mak Datuak. Yo, Bang, inyo salero den nan nyo tanyo, kok mangecek panakan nyo ka den tu den aja panakan den. Lah, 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 Mak. Kok samo-samo kareh kaduo ko den sato lah ko lai nah, ha. Eh, alah, nampak jorong dak sato lu, pe malarai lah, lah, sudah lah, sudah, ampun den. Ndak bisa damai ndak? Awak lai, Pak. Ndak bisa damai Mak Datuak. Yo, kok tahu lah, namo di damai, batua lah indak lah, ha. Ha. Awak ko samo pi badakok barampiang ka sawahnyo, ha. Ah, nan panakan den baru tibo dari siko lo. Nyo sapo se elok-elok rancak nah, tu nyo tanyo, nyo tanyo. Ko salero den nan nyo tanyo, galembong den nan nyo tanyo. Ah, kini tu baa Mak Datuak ka diulang sajo lai. Kini. Kini, niang lai. Kini den datang siko. Den salasaian masalah ko. Wak ndak ingin pacah-pacah wak banari lah. Lah, pandeka, yo, Mak Datuak. Lah. Kajadian ko kan lah tajadi ko, ha. Yo. Kini wak salasaian saelok-elok lah. Yo. Kini badamai se lah wak saelok-elok lah. Yo, betu. Yo, betu dah. Ah, mesti jago-jago deh. Jago. Ko lai ang tundon sawah deh. Mak Datuak. Ah, yo, betu awak dek sakampuang sapo pandeka, ha. Ah, yo, samo-samo mak eh, Mak Datuak. Samo-samo mak eh, awak lah. Lah, awak mak eh lo, mak eh lo, awak, ah. Dak do ulang-ulang sudah ko lai lah. Lah, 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 lah. Mak Datuak, yo. Lah, lah, lah. Lah, mangopi awak di rumah lo, ngopi, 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 ngopi. Sudah Melayu, sudah masuk lagi sadang-sadang. Eh, deh, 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 awak ngopi lo, tanang, tanang lo, tanang. Jan ulang siak lah ndak? Ndak. Woi, kiniak ang! Woi, kiniak ang! Anak jo ande samo sajo. Ndak punyo jadi peraturan lah. Woi, kiniak ang! Anak jo anak. Ah, jalan pandeka. Ah, jadi. Yo. Eh, padi lai gadang ni. Ha. Ha. Dimancik lai indak pulang. Ha. Ha. Ha, gayuang yo lai indak lah banyak. Eh, tu! Apo, Kak? Lah tibo kaki rumah. Alah. Hei. Kau nak batanyo di pandeka tu, nak? Kau lain pun kan, nak lapang kau, ya? Lah, yo. Awak ni kuat, nak, ya. Ampek lah titik gitu. Sungguh, sungguh. Sungguh, sungguh. Panjang buat aku. Alah, makasih. Kecil. Dah kecil. Yo. Makasih. Samo-samo. Pandeka. Ah, yo, ko nan pandeka mudo ko nyo. Ah, pandeka mudo nan gaek, yo? Pandeka mudo nan gaek, mah, yo? Ah, ko nan mudo, ah. Ai, sudah. Kepala dua, so, pandeka mudo, yo. Ah, kini? Ah, kini agak pamadeh. Kini pamadeh, sek tapaso. Namam su. Ah, calalek tu buka lah, calalek. Kawan lagi, Cie. Jadi, deh, deh, deh. Lah dukun tak tibo tu. Eh, batua caro dah bilo kau pilih lah sakit sekali. Pia tukang masak. Dah, dah tu. Imbau, imbau, imbau paja, cepat paja je tu. Eh, iyo tu makonyo iyo nyo caliak ko je. Ah, hii. Ah, tibo di aia tu mah. Tibo di aia tu ka pakai-pakai. Roza, Roza. Kato panakan wak nak diaja. Kok lai basalero, pandeka, kok jepek lah lapang wak. Ada deh, dia lah. Dah lah, dot wak nak makan, wak mau nak gaek lah. Aku dah buat lah. Ini minggu lah. Banyak bana gaya mah. Tadi urang indak. Kenapa lah imbau pado urang bajaga, makan Roza? Kamari lah Roza, capek imbau pado urang, ya. Lah, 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 lah. Ya Allah, nak kak, oi, Allah, nak kak, Allah, batunggu nak kak, eh. Allah, nak kak, kak. Eh, dia capek lah kamari Roza, oi. Kau bangkit, wah. Kau bangkit, wah. Wah. Eh, leko, leko, eh. Ah, tolong, leko, leko, oi. Alah, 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 alah. Alah, nak, ampun, alah, ampun. Alah, nak, oi. Alah, alah. Alah, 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 alah. Dah liek. Ini galak. Nyo galak.